សួស្តី ប្រិមិត្តនៅក្នុងបណ្ដាញ YouTube ទាំងអស់ឥឡូវជួបជាមួយនឹង Channel របស់ខ្ញុំបន្តថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងលើកយកមេរៀនមួយទាក់ទងទៅនឹងការកាត់រូបភាពឬការកាត់រូបភាពពីរូបមួយយើងយកវាទៅសម្រាប់យើងទៅផាស់នៅលើរូបភាពដល់មួយដើម្បីឲ្យមើលទៅវាមានគួរយើងចាប់អារម្មណ៍ណាបាទអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាពេញចិត្តនឹងវីដេអូរបស់ខ្ញុំអ្នកទាំងអស់គ្នាកុំភ្លេចចុច Subscribe ហើយដាក់រូបកណ្ដឹងដើម្បីទទួលបានវីដេអូថ្មីៗពី Channel របស់ខ្ញុំអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាកុំអត់ខាត់ពេលយូរអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចចូលទៅកាន់ Play Store អ្នកទាំងអស់គ្នាអាច Download នៅកម្មវិធីមួយដែលមានឈ្មោះថាកន្លែងសម្រួលសិន Cut Pass Photo Okay this កន្លែងនេះដល់តែខ្ញុំ Download រួចហើយខ្ញុំឥឡូវខ្ញុំវាយវានឹងមកគឺ CutCut path. Okay, cut path photo. Nih, dalam video ini kita cut path photos. Di sini kita akan install demo. Kita akan pengen jika strike nih. Ada saat yang kita nung, kita download video hai. Kita akan update tentang kita tentang update.ឥឡូវពេលដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាពេញអ្នកទាំងអស់គ្នាក៏ទៅចុចលើវាទៅអ្នកគ្នាបន្តចុចអាឡូអាឡូមកគឺអាឡូអាឡូមកគឺវាឆាយអត់មានពិបាកទេអូខេតោះឥឡូវបន្តនិយាយអ្នកទាំងអស់គ្នាទៅលើហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាទៅមើលអ្នកទាំងអស់គ្្នាតើវិធីកាត់រូបភាពនឹងកាត់យ៉ាងម៉េចណាឥឡូវខ្ញុំចុចទៅលើរូបនឹងតែម្ដងការបំផុតគឺរូបនឹងគឺវាត្រូវការអ៊ីនធឺណិតណាបើតែយើងអត់អ៊ីនធឺណិតទេគឺវាអត់អាចដើរល្អទេណាឥឡូវខ្ញុំដាក់លើវានេះខ្ញុំចុចកន្លែងអូតូ background remover ហ្នឹងវិជ្ជកម្មហ្នឹងឥឡូវខ្ញុំចុចទៅលើនេះហើយខ្ញុំចង់បានរូបណាមួយណាឥឡូវខ្ញុំចុចទៅលើ Facebook ដែរគេមានរូបពីគួរច្រើនឥឡូវខ្ញុំបានចង់បាននារីម្នាក់ហ្នឹងណាខ្ញុំចុចលើវាហើយវានឹងរត់ទៅវារត់អញ្ចឹងវាមាន processing 3ណា processing 13បើតែវាបាន2ហើយនៅបាត់មួយទៀតពេលដែលវា processing ចប់គឺវានឹងវាកាត់ឲ្យយើងអូតូតែម្ដងណាអត់មានបាក់យើងគួយកាត់ទេប៉ុន្តែកម្មវិធីនេះគឺវាមិនជាពិបាកណាស់ណាទេគឺងាយស្រួលអាចរងចាំបន្តិចថាជាសារនៅអ៊ីនធឺណិតគួរទៅ2វិញបញ្ហាអ៊ីនធឺណិតហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាបើសិនជាពេញចិត្តនឹងវីដេអូរបស់ខ្ញុំអ្នកទាំងអស់គ្នាកុំភ្លេចជួយចុច Subscribe ហើយដាក់រូបបណ្ដឹងហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចស្វែងរកនៅក្នុង Channel របស់ខ្ញុំហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាទទួលបានមេរៀនច្រើនទាក់ទងទៅនឹងអាមេរៀនផ្សេងផ្សេងទាក់ទងទៅនឹងទាក់ទងទៅនឹងការរៀនក្នុងកុំព្យូទ័រទាក់ទងទៅនឹងមេរៀនដែលចំណុចផ្សេងផ្សេងដែលយើងទាក់ទងនឹងការរលួយពី YouTube ឥឡូវយើងបានហើយឥឡូវបានហើយតើយើងចង់ edit រូបនេះទៀតអត់ណាបើយើងចង់ edit ទៀតគឺយើងចុចទៅលើ edit នេះណាតែបានអញ្ចឹងយើងមានឲ្យចង់ edit ទៀតទេបើថាយើងអត់ចង់ edit ទេយើងបែកវិញមកឬក៏យើង edit ជួចហើយយើងឥឡូវខ្ញុំចង់ថែមលឿនបន្តិចខ្ញុំចុច save វាមកហើយកាត់ត្រាយអញ្ចឹងខ្ញុំយករូបនេះទៅផាសនៅកន្លែងណាណាខ្ញុំបែកវាសិនបន្តមកដាក់នៅកន្លែងនេះវាមានអាក៏យើងជ្រើសមាន personal មាន share មាន background ហើយមាន bird មាន cat មាន car មាន dog មាន host មាន ship មាន aeroplane មាន bicycle មាន coat មាន bus មាន car មាន motorbike មាន train នេះនេះគឺយើងចង់កាត់រូបអីគេណាប៉ុន្តែរសាររូបនេះគឺរូបមនុស្សណារូប personal អញ្ចឹងយើងចង់ផាសវាផាសវាលើបែបណាយើងទៅផាសវាកន្លែងហ្នឹងគឺផាសវាមកគឺផាសមកចាំតែផារួចយើងមានរូបភាព background វាស្រាច់នេះកន្លែងមាន world animal មាន waterfall មាន farmer place មាន world background នេះគឺយើងអាចជ្រើសនេះក៏បានឬក៏យើងអាច download ពីក្នុង Google ក៏បានឬក៏យើង download ពីកន្លែងណាក៏បានដែរឥឡូវខ្ញុំជ្រើសយក waterfall
lúc chúng chọn đã rồi để đi đến châu nào một tực này chẳng ấy chọn máu về chân nháy để trái dương khen rụp nền nướng cư về chân là lực lại nít những anh bởi về các bạn đấy tiền về máu và xong rụp hay dương đã tôi trong bằng quần lá đấy những anh tiền về đấy và xanh là khoe nít cư dương lục đấy chân nó đấy anh ấy dùng thảo vào sân này dương anh ấy dùng chân đấy và giờ dương tụt chân nhà bộ nữa cái lấy nến cứ bên đây thay như một thay một tiền bạn mua tiền này thế đấy chân thay nhà bộ nó bạn mua tiền này này chân đấy hay cái lấy chromic pass tại dương trong một châu rụp để điện là ta trong một châu rụp nướng tiền đã tiền rồi đấy ok mà đấy để xem mình miền phía nghề sửa nó là bây giờ trong lục với những trong rồi chỉ khoe nó yes ok và dương anh chưa được bay grom ra một xe với đường bàn đấy dương anh mình tập đăng ký dương anh chưa được một đại lý hay được lấy này bán đã say hello để cho bây say hello nhé những cần đặt cho lưu niệm đó để cho click thêm những lục à hello đúng không những say mà đấy các bạn được chúng say xua sẽ đầy sorry xua sẽ đầy nhé cho hello đấy cái này cứ những phone vậy còn tai phone nó cứ up tai mình phone khmer đấy cứ cái chân phone bằng lề thế đấy anh lấy đã sao đo chứ ok lấy nhẹ con lấy nhẹ ơi dùng mạch nhé rồi tua sao được mạch gì đấy để cho những ai cắt về bàn chén anh lấy tùm hồng tua sao những chẳng tô chẳng thùng đấy ok hay bắt tay bây giờ rồi nhé chân đàn gì nó đã về nhà làm nhé hay bắt tay mỗi chân sale mà sale bắt tay về được chưa là nước người tiêm tia lui tia này sri tê cái khe này dùng trộm băng lui bắt tay miền khang khang về được chưa ngày xe xe về bán là không xe về từ cái này mà là không xe từ phía xe này không ok chúng cắt về chúng cắt bán đục của bạn này chúng chọn đục cho nên cắt về đây này là không xe xe về bó xe từ calorie nó về chọc để cho chúng ta bảo mơ nơi cái này calorie nó đó tại cái này calorie nó về miền đục nó ngon kia đấy miền được lên được ấy cắt mình nhé. Về dương xe rồi cứ dương xe tất cả. Về đi dương trong xe, thay dương xe tất cả Facebook, xe tất cả Messenger đấy. Cứ dương chơi xe tới dương ảnh chơi xe được lên được bàn này. Để chạy ở con trán hay xem lại video này nhé. Thay chia với điện đã buồn tách cho sao để bánh hà tài liệu phần internet. Để khi chúng đừng thuộc cả update nếu thay chia video coi tiếp. Để sao tại video nó vô tư về internet via các bạn một tay nếu tao kia cũng phải chú ý subscribe hay đừng đặt một đăng đồng mấy tôi bạn bị tốt phải thay vì trên này của nhau ở cuốn trang sẽ gặp các tôi sẽ chụp khen để mình đem gọi tiền xong ở cuốn sông để mình